الفاتحة. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين، حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. Dâri, ha? وفي رواية للبخاري، وفي رواية lan iku kasebbhut ing dâlem siji riwayat للبخاري kaduwè Imam Bukhari. Apa sing den sebbhutno, "فإذا أطال أحدكم الغيبة فلا يترك أهله ليلا." وفي رواية، "فإذا أطال," lan ari kalane gawe suwe, mabit, sapa sing gawe suwe, "أحدكم," salah sijine sira kabeh gawe suwe, "الغيبة," ing lunga, ajhâlânan, "فلا يترك," mongko aja teka sapa si أحدكم, aja teka "أهله," ing bojo wadone si أحدكم, aja teka "ليلا," ana ing dalem wektu bengi. Nèka cuma ing dalem riwayat laèn padâ. Dhâddhi mon pancèn orèng lakè' ghellâ' abiddhâ sampe' abit, sampe' saarè 2 arè kalowar dâri compo', maka dâteng ka compo', èanjurraghi jhâ' dâteng malem karna èkabâtèrraghi orèng binè' ghellâ' ta' siap untuk nemmonè sampèyan. Nah, pas morè' arè jhâ' ghung-nangghung entar, mon mangkèn bâdâ HP, bisa menghubungi, bisa samajâ'ân sebelumnya. Nah, padâ hadis pribadi nèka. Saterrossèpon, وعن أبي سعيد الخدري, lan saking Sayyidina Sa'id Al-Khudri رضي الله عنه وأرضاه. قال, dawuh sapa Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri, قال, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته ثم ينشر سرها." إن شر الناس, satemene èlè'-èlè'è manungsa, عند الله, monggo Gusti Allah, apane sing èlè' منزلة panggonane, منزلة tempate, يوم القيامة, besok ing dalem dina kiamat, iku الرجل, wong lanang, يفضي, kang nekani sapa si الرجل, mendatangi istri, apolong bi' sè binè', polong tèdung, إلى امرأته, maring bojo wadone si niku wau, sinten niku wau, الرجل, إلى امرأته, maring bojo wadone الرجل. Apa sè kamaksud أفضي? أي جامعها أو خلا بها، جامع أو لا. Baik orèng dâteng ka orèng binè' kalabân cara ajima' otabâ ta' ajima', cuma perseppen, cuma berduaan. Ha? أو خلا بها، جامع أو لا. Baik ajima' otabâ ta' ajima'. Pokon sèngghâ orèng lakè' ghellâ' wa-duwâ'ân bi' sè binè'. وتفضي, lan nekani, وتفضي, lan nekani sapa si امرأة إليه, maring si الرجل. ثم, nuli kari-kari, ينشر, nyebbhârâghân sapa si rajul, nyebbhârno سرها, ing rahasiaè si امرأة. ثم ينشر, nuli kari-kari nyebbhârâghân sapa si الرجل سرها, ing rahasiaè امرأة. أخرجه, ngatowaken hadis sapa مسلم, Imam Muslim. Hadis berikutipun dari Sayyidina Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Radhiyallahu an berarti sè sahabat Abi Sa'id Al-Khudri. Dhâbuna Sayyidina Sa'id Al-Khudri, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Bâ'-jhubâ'ân orèng mongghuwâ Ghustè Allah tempatta pagghi' neng dina kiamat, manzilatan yaumal qiyamah, orèng lakè' sè ajima' dâ' sè binè', otabâ orèng lakè' sè wâ'-duwâ'ân bi' sè binè', baik bersenggama otabâ ta' bersenggama, bersetubuh ataupun tidak bersetubuh, wâ'-duwâ'ân èperseppèn, pas lagghu'na ècarèta'aghi ka orèng laèn. Rahasia-rahasiana sè wâ'-duwâ'ân èsebbhârraghi. Rahasiana orèng binè' semestèna ètup-tutupi, èsebbhârraghi bi' sè lakè'. Jhubâ'na orèng nèka. Mongghu Ghustè Allah Subhanahu. Bânnè ghâjâ nèka, bânnè ghâjâ. Tang binè èpadâ iyâ bi' engko'. Tang binè bâdâ diyâna, tang binè. Anèka bahaya orèng oca'na nèka. Hah? Bahaya orèng oca'na nèka. Dhâddhi, mestèna rahasia-rahasia sè nganèka adâ' sè tao, kecuali sampèyan bi' sè binè'. Coma sampèyan malolo sè onèng bi' rajina pon, rèng laèn ta' osa onèng. Kecuali bâdâ orèng atanya, tapè sè ta' berkaitan kalabân rahasia, conto, ajhâmo apa kakè? Cè' kowat, ta? Jhâmo capico' masalah. Iyâ, ta' apa-apa karo jhâmo capico'. Dhu' remma carana dâ' ajhâ'. Hah? Jhâ' sampè' nyebbhuttaghi rahasia-rahasiana orèng binè'. Jhâ' tang binè' rèya dâ' iyâ, tang binè' rèya sennengnga dâ' iyâ, tang binè' rèya dâ' iyâ. Lah, nèka jhubâ'na orèng paghi' neng dina kiamat, mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dalam riwayat lain ta' ngangghuy lafaz syarran nasi, tapi asyarran nasi. Dalam riwayat lain bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè adhâbu syarrun nasi indallahi manzilatan ngangghuy lafaz asyarrun nasi. Padâ bhâi, syarrun nasi, asyarrun nasi, asyarrun nasi. Hadis nèka dalil ala tahrimi ifsya'ir rajul ma yaqa'u bainahu wa baina imra'atihi min umuril wiqa'. Haram hokomma menyebar-nyebarraghi orèng lakè' atas apa sè pon terjadi bainahu wa baina imra'atihi min umuril wiqa'. Dari perkara-perkarana jima', al-wiqa' yakni al-jima'. Wa wasafa tafasila dzalik wa ma yajri minal mar'ah. Èsèfatè, ètafsil, èperinci. Ongghâ bâri' sabâriyâ kalè. Ngala' sabâriyâ kalè, ngano sabâriyâ kalè. Min qaulin au fi'lin. Baik kalabân ucapan otabâ èconto'aghi. Jhubâ'na orèng. Naudzubillah. Kotara jhâ' cè' caloper orèng lakè' dhâri caloper sarè. Padahal orèng binè' sè halal semestèna bâdâ orèng nga' nèka bâjât. Bahkan ta' ghung-nangghung, neng tana haram è Mekkah bisa carèta nga' nèka. Wa abân kabâdâ'ân wukuf neng Arafah. Wukuf neng Arafah, neng tana soccè Makkah Al-Mukarramah, bisa acarèta orèng binè', abân teppa' apolong bi' sè binè', naudzubillah. Aomong biyasa neng tana-tana dhisa dhibi', aomong bi' kanca. Wa kèf pon aomong è bâkto ihram, è bâkto ngalakonè haji, wukuf neng Arafah, neng tana Makkah Al-Mukarramah. Sangat biadab sekali orèng nèka. Akhirnya terang-terangan. Engko' samalem jam 2, ètatet engko'. Yâ adâ' engko' kabbhi, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Orèng sè ngèdingngaghi nèka, napa nyamana, aromasa asik. Karna kaulâ ta' kennal dâ' orèng nèka. Èghighir nèngghi. Ta' kaulâ tèmbhâng atokar. Sè jelas kaulâ nyèngghâ mon ta' ngèdingngaghi omong orèng nèka. Nah, ta' ollè orèng lakè' ghellâ' bâ' nyoba'aghi orèng binè', ta' ollè jhughân. Bâ' nyoba'aghi orèng binè', otabâ ta' nyarèta'aghi kajhubâ'na orèng binè'. Sabhâligghâ, orèng binè' jhâ' ta' nyarèta'aghi endina orèng lakè'. Haram orèng lakè' nyarèta'aghi rahasiana orèng binè', sabhâligghâ orèng binè' jhughân haram nyarèta'aghi rahasia-rahasiana orèng lakè'. Wa amma mujarradi dzikril wiqa', fa idza lam yakun li hajah, fadzikruhu makruh. Adapun orèng mon hanya sekedar mujarradi dzikril wiqa', nyebbhut coma mujarradi dzikril wiqa', hanya sekedar nyebbhut ajima' masalan. Tanpa èperinci, tanpa èperinci, tanpa èparaga'aghi, tanpa nyebbhut rahasia-rahasia, Ètafsil, "Fa idza lam yakun li hajah," mon pancèn aomonga bab jima' ghellâ' adâ' hajat, "fa dzikruhu makruh." Maka but-nyebbut ta' nyarèta'aghi è dâlem urusan jima' anèka makruh. Apa polè yâ, adâ' orèng bânnya' pangajiân nerrangaghi aurat orèng binè', ta' pantes. Bâdâ orèng, maaf, ghellâ' non sèbu, anasèhat, apidato, amau'izatul hasanah, nyarèta'aghi aurat orèng binè' semestèna harus tertutup. Lah, Ghustè Allah kok sè nutup, kok. Parèntana Ghustè Allah, aurat nèka wajib ètutup, lah orèng lakè' sè ka'-mokka' aurat sè mestèna ètutup, sè èparènta dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghân nyebbhut kata-kata jima' bhâi sè mengandung pornografi, baik kalabân perkataan otabâ tèngka'an, tanpa bâdâ unsur porno, hanya mujarradil jima', makruh hokomma, mon adâ' hajat. Kecuali bâdâ hajat. Bâdâ orèng pajhât belajar bab èlmo jima' masalan. Bab ma yata'allaqu bil wiqa', ya'ni bil jima', cara-carana masalan. Karena hajat, ta' masalah mon pancèn hajat. Nah, ta' masalah mon pancèn hajat. But-nyebbhut, anona, mon lèsan orèng binè' dâjâ, lèsan orèng binè' sanèka, kan bâdâ jhughân kètab sè nerrangaghi, tapè bukan untuk setiap saat èterrangaghi, bahkan ta' cocok bi' keadaan, makruh. Anapa? Li'annahu khilaful muru'ah. Karena nèka bisa menurunkan muru'ah, kewibawaan. Semakin orèng bânnya' nyarèta'aghi orèng binè', orèng binè', orèng binè', orèng binè', anèka semakin ngorangè muru'ah, kewibawaan dâri orèng lakè'. Mon urusan rèng binè' rè adâ' sapana, padâ dujâna. Jhu tao kèyaè, ustad, sapa la adâ' sapana mon urusan rèya la padâ-padâ mogremo. Kèng coma jhâ' ta' carèta'aghi. Wah, ana'na bânnya' to. Wah, ta' osa carèta'aghi la. Nah, berarti bukan punya anu, berarti kakè dujân, ya, cok, ya. Ta' osa ta' carèta'aghi. Nah, karena ta' carèta'an sè nga' nèka, ta' carèta'an urusan jima', baik orèng lakè', orèng binè', apa polè orèng kana' binè', kanca santrè. Ta' andi' lakè. Bahas bab rèng lakè', la terros apa ghunana? Apa parlona? Orèng lakè' ta' andi' binè, terros bahas bab jiyâ. Naudzubillah, otabâ nyongngo' film-film sè nga' nèka. Terros apa ollèna? Ghân nyongngo' jiyâ la haram. Abâ'na jiyâ ta' bisa neggu', ta' bisa ngarassa'aghi, ta' bisa adâ' manfaatna sama sakalè. Nah, karena omongan sè ècarèta'aghi kaulâ panjhennengngan, anèka pon la yâ nas ètuntut dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Sapana orèng sè beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, iman wal yaumil akhir, bân dina akhir, yakni dina kiamat, "Falyaqul khairan," maka orèng ghellâ' ngoca'a sè bhâghus, mon ta' bisa, "aw liyasmut," otabâ neng-enneng. Daripada carèta porno. Daripada carèta-carèta sè urusan kalabân jima', sè orèng ghellâ' mungkin orèng jiyâ asalla ta' terro azina, gara-gara sampèyan acarèta bisa terro azina, dâ. Sè asalla orèng rè ta' ghellem nyongngo' dâ' film-film nganèka, gara-gara sampèyan acarèta, penasaran sehingga terro tao. Sampèyan sè bertanggung jawab, Bu, karena sampèyan acarèta. Mon bisa top-totopi, jhâ' sebbhârraghi kajhubâ'na baik sè binè' otabâ kajhubâ'na sè lakè' nisbata orèng lakè', ta' ollè nyebbhut nisbata orèng binè'. Nah, dhâddhi, mon pancèn bâdâ hajat, nèka ta' masalah ngoca'. Ngoca' sè berkaitan kalabân jima'. Tetapi mon la tadâ' hajat sama sakalè. Apa conto ta' hajat? Orèng towa. Orèng towa sara la towa. Ta' mungkin. La ano la masa-masa tuntunan hidup otabâ perjuangan hidup, yâ la. Dhâddhi perjuangan sè terro odi'. Wah, carètana. Wah, prabân. Omor saghâriyâ, model rèya podi dâ' iyâ. Wah, orèngnga omor 65, masih èberri' akèthèk. Dâ' iyâ la. Akèthèk. Percuma, ta' adâ' hajat sakalè. Sabbu manfaat. Acarèta pon arapa? Adâ' manfaat. Nah, nèka termasuk, napa nyamana, sè termasuk ajiz. Orèng sè ajuz anil jima'. Nèka termasuk bânnè hajat nèka. Ta' hajat sama sakalè. Au nahwi dzalik, otabâ laènna nèka. Mon pancèn bâdâ hajat untuk aomong, apa boleh buat, pajhât ta' bisa cara nerrangngaghi kecuali kalabân cara nèka. Pancèn kaparlo untuk nerrangngaghi ma yata'allaqu bil jima', ya ta' masalah. Ghân acarèta tok mon adâ' hajat, makruh. Mon ka sè mokka' rahasiana orèng sè ajima' ghellâ', baik orèng lakè' mokka' aèbbhâ rahasiana orèng binè', otabâ orèng binè' membuka rahasiana orèng lakè', haram hokomma. Bahkan, syarrun nasi manzilatan yaumal qiyamah, syarrun nasi indallahi manzilatan yaumal qiyamah, bâ'-jubâ'ân orèng paghi' dina kiyamat kadhudhukanna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ar-rajul yufdi imra'atahu tsumma yansyuru sirraha. Bâ'-jubâ'ân orèng lakè', samalem orèng lakè' ghellâ' nekkanè hajat ka sè binè', yakni ajima' dâ' sè binè', terros ghu-lagghuna otabâ lagghu'na ècarèta'aghi rahasia-rahasia semestèna orèng laèn ta' tao. Kadhâng-kadhâng, naudzubillah, èvideo. Hah? Èvideo untuk kenang-kenangan. Nah, bahaya nèka. Ah, ta' osa orèng tao sè tao. Keharmonisan rumah tangga rè ta' osa tampa'aghi ka orèng bânnya'. Ta' osa yom-kiyom è adâ'na orèng bânnya', ta' osa ding-gandingan è adâ'na orèng bânnya'. Cokop sampèyan sè tao bân bi' sè binè' pon, napa? Hah? Cokop sampèyan sè tao, ta' osa ka'-bukka' rahasiana sè binè', ta' osa ka'-bukka' rahasiana sè lakè'. Nèka bahaya, nèka termasuk bâ'-jubâ'ân orèng paghi' neng dina kiyamat. Ala kulli hal, karena ka'dinto padâ ta' ollèna. Wa kadzalika al-imra'ah, wa kadzalika al-mar'atu la yajuzu laha ifsya'u sirrihi. Sebagaimana ta' ollè kaangghuy orèng lakè' menceritakan, membuka rahasia-rahasia sè lakè', wa kadzalika al-mar'atu la yajuzu laha ifsya'u sirrihi. Ta' ollè kaangghuy orèng binè' ka'-mokka' rahasiana orèng lakè'. Tutupi. Saompama bâdâ orèng tao, bahkan orèng binè' mandi padâ binè'en haram. Walaupun padâ binè'. Lakè' padâ lakè'en mandi padâ bângkangnga haram. Arapa? Ngatèla' ka auratta orèng laèn. Padâ binè'en ta' abângkang, kèng coma membuka sebagian bhâdhân. Kèng kafir sè binè'. Orèng kafir, yakni bânnè Islam, makruh hokomma. Mon laèn aghâma. Hanya sebagian dari aurat, mungkin ta' akodhungan, mungkin sebagian anggota bhâdhân bettès sè katèla', kèng orèng sè ngatèla' orèng binè' kèng kafir hokomma, makruh hokomma. Mon pancèn orèng padâ binè'en, walaupun sebagian terbuka, hanya sebagian, bânnè mudhobbir. Ate-ate, mbak-mbak, sènga' mon mandi, jhâ' sampè' mudhobbir, engko' coma madâpa' ka kakè. Saompama sebagian anggota bhâdhân orèng binè' terbuka, hanya sebagian kecil dari anggota bhâdhân, terros sè è adâ'na sampèyan nèka kemungkinan menimbulkan fitnah, bisa acarèta ka orèng laèn, walaupun padâ binè' bisa haram hokom. Walaupun padâ binè', arapa? Karena èkabâtèrraghi, walaupun padâ binè', orèng binè' ghellâ' bisa acarèta ka orèng lakè' laèn. Anu, bâdâ dheng-ngandheng è attassa sosona, masalan. Anu, bâdâ panyakètta, bâdâ ruwana, bâdâ riyana. Walaupun padâ binè', bisa haram. Walaupun sebagian kecil daripada aurat. Nah, jadi aurat ini bânnè urusan yang mainan. Nah, bânnè urusan yang mainan. Kadhâng-kadhâng orèng ngarè'. Orèng ngarè', toron è sombher, ècagang sepèdana, sarong èkasandhâng, èperghem dâri attas. Nah, mong-omongan bi' roko'an. Ngarè' dimma kakè? Daripada abângkang rèya. Ma' bisa dâ' iyâ. Padahal adzab neng kobhurân nèka dhâng-kadhâng èadzab bânnè karna dhusa rajâ. Dhusa sè èangghep ènthèng. Apa? Biyasa abângkang, yâ. Biyasa abângkang termasuk nimbulaghi adzab kobhur. Bahkan orèng lakè' mon ahli asalebbhârân, bânnè orèng binè', orèng lakè' asalebbhârân, sirwal. Nèka neng Fathul Mu'in èterrangaghi. Sanyama bhumè nèka, "Innal arda tastaghfiru liman yastarwilu." Saongghuna bhumè sè ètèngghâ bi' orèng sè ngangghuy calana, artèna sarongan, pakè jubah, pakè sarong, terros pakè calana, calana sè sampè' mongghu èsèngkap angèn, aurat nèka ta' èkatella. Nèka bhumè salalu mènta'aghi sapora dâ' orèng lakè' sè ahli ngangghuy calana, yastarwilu. Jhâ' ka'-bukka'. Sala Iyâ, do, iyâ, sarong. Nablak. Melkot. Yâ, la, masih orèng binè' èngghi sanèka, jhâ' biyasa ka'-moka'an aurat, jhâ' ka'-moka'an aurat. Pajhi dhâddhi orèng binè'. Semakin sampèyan rapet, semakin aurat nèka terjaga, semakin terjaga muru'ah. Semakin orèng lakè' tako' sè aghudhâ. Kèng mon orèng binè' ghellâ' mancèng kalabân sabâgiyân mungkin anggota bhâdhânna ètotop, kèng coma èpanonjol, sehingga menarik orèng untuk aghudhâ. Yâ padâ bhâi rèya. Nyamana kasiyatin ariyatin, orèng akalambiyân kèng hokomma padâ bi' abhângkang. Anapa sebab? Menonjolkan sebagian anggota badan untuk memancing orèng lakè', sehingga orèng lakè' ghellâ' tertarik untuk merayu ataupun berbuat ta' senonoh. Nah, oleh karena ka'dinto, jhâ' biyasa'aghi ta' carèta'aghi aurat, jhâ' biyasa'aghi ghâbây banyolan aurat nèka jhâ'. Hah? Ah, korang muru'ah. Dhâddhi mon orèng, maaf, kaulâ nuwun sèbu, mungkin pakai serban, pakai imamah, pakai jubah, la terros è attas mentas ècarèta'aghi. Hah? Kemaluan-kemaluan. Sangat ta' layak. No, ngorangè kamuru'ah. Mon pancèn terpaksa nyebbhut, mon adâ' kata-kata lafat laèn, adâ' kata-kata sè lebih halus, masalan. Adâ' kata-kata sè untuk memperjelas kecuali kalabân kata-kata nga' nèka apa boleh buat. Mon ghi' bâdâ'â kinayah, ghi' bâdâ'â persemmon, ghi' bâdâ'â, napa, lafat sè ta' mangarah ka aurat, contohaghi sè laèn. Coba Al-Qur'an. Ta' langsung Al-Qur'an nèka langsung, ta' langsung, napa nyamana, menceritakan secara terbuka, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." "Hunna libasul lakum," orèng binè' jiyâ bhinangkana kalambhi. Kalambhi. Dhâddhi, èberri' kinayah bi' Ghustè Allah, enga' kalambhi. Ta' langsung, "Binana kakè jiyâ ano-ano." La, halus kata-kata Al-Qur'an nèka. "Fa'tu harthakum anna syi'tum." Dâtengngè, "Nisa'ukum harthul lakum," binana kakè ibarat ladang. Ta' osa terrangaghi, la tao ladang kadhâ' apa, sabâ jiyâ la tao. Yâ èsaka', yâ èpacol, yâ èghejjhik, yâ èghârâp, yâ èsabâ, yâ èaèngè, yâ èlempa, kan sanèka. Mara sanèka asomanyè, yâ èarè, macem-macem. "Fa'tu harthakum anna syi'tum." Apa ca'na kakè la ghârâp? Uwè, ta' osa rè la. Ta' osa rang-terrangaghi. Apa ca'na kakè la? Dungkèrè, dungkang, apa rè? Akhèrra, kana' kènè' sè neng kaulâ marè abhâreng bi' orèng nga' nèka, neng daerah Nguling kaulâ, dâri Malang. Sampè' èga'-paraga'aghi bi' kèyaèna. Apolong wi ajimana èga'-paraga'aghi, ato'-ghento' sanèka. La ilaha illallah. Acara TPQ padahal. Sangat ta' layak. Sama sekali ta' pantes. Nah, ta' pantes. Apa polè è adâ'na ana' sè mesthèna ta' tao. La, kecuali ana' tao dhibi'. Saompama bapa'na teppa' dhâddhi ta' jâgâ ana'. Arèya bapa' apa to'-nato', yâ. Arèya bapa' apa to'-nato', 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 aduh, iyâ. Haji Busro, rè, biyasa. Yâ, bâdâ gangguan, rè, biyasa jâ la, dâ' remma. Kèng tutupi apa? Apa jâ, Pa'? Apa bânnè apa? Enjâ', mè' ta' padâ bi' tang dhi', saompama. Wè, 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 cong, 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 cong. Jâ', jâ', ta' carèta'aghi. Nyarè kennengngan rè jâ' apolo bi' ana' malè, ta' jâgâ. La ilaha illallah. Dhâddhi, jâ' sabiyasa ghi' acarèta iki. Jâ' nyarèta'aghi kalebbiyân, kakorangan dâri orèng binè' è dâlem bab urusan jima', jâ' sampè' ta' carèta'aghi, sabhâligghâ orèng binè' jhughân ta' ollè, ta' haram hokomma. Ghân nyebbhut kata-kata jima', èterrangaghi è dâlem orèng bânnya', bisa makruh tanpa hajat. Mon bâdâ hajat, ta' masalah. Nah, termasuk orèng la towa. Uwè la sè abhânta masalah jima' mon la towa jârèya la. Al-Qur'an, tasbih. Udah malah. Masih ngala paling ngama' siri rè, paling sebulan sekalian mon. Setahun dua kali mon. Lah terus anu apa? Iku la carèta mayyit bhâi, mola modi ta' mayyit. Jârèya la pa' modi, lagu-lagu mayyit. Uwis la ta' kèra. Etop la setahun dua kali, tellasan ketemu tellasan deh paling. Nah, insyaallah, moga padâ sehat, selamat, insyaallah, diberi ilmu sè manfaat. Dhâddhi, sè ta' carèta, karena orèng acarèta nè bahaya. Mon ta' bisa omong, neng-enneng daripada acarèta, tapè sadhâjâna ècatet dening Ghustè Allah, bânnè coma haram biyasa, haram biyasa. Bahkan orèng bâ'-jhubâ'ân orèng paghi neng dina kiamat. Naudzubillah. Wallahu a'lam bishawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. الله.